hermosa. Un año, un día, el que te lanzó a robar, dejó trazado un círculo de amor en torno al sol. Muchas gracias. Esta canción que voy a hacer ahora, pues vamos a hacer ahora, perdón, fue la última canción que yo hice para el grupo Los Blobs en las distintas formaciones que tuvimos. Esta fue la última, en realidad, y tan última que cuando iba a mostrarle la canción al grupo me informaron que estábamos disueltos. Así que hasta ahí nomás llegó la cosa y yo la grabé, esta fue, claro, la primera canción que tuve ahí lista como para mi primer álbum como solista. ¿No? Esto fue un álbum que salió el año 82. A lo mejor le trae algún recuerdo a esta canción, Naomi. Paloma flor del edificio del 8 de diciembre, viejo ascensor, botón naranja, tú y yo frente a frente. La luz neón sobre tu pelo, tan negro como en la televisión, me hizo abrazar la noche. Perlito azul, la vía láctea, tu vientre que palpita. Cariño inmenso, tejido en sueños desparramando el sol. De rato en rato tú me mirabas, hacía frío de nieve y de silencio. Y aprendí a amar sin tiempo. Ay, oh mi Natasha, ¿cuál tu nombre? ¿Cuál vas a escoger? Si una sola es tu mirada, celeste azul de amanecer. Duerme princesa de negro entero, tan solo 16. Hermana, amiga, corazoncito latiendo en la distancia. La luz neón sobre tu pelo, tan negro como en la televisión, quiso abrazar la noche. Ay, oh mi Natasha, ¿cuál tu nombre?
gracias, gracias. Vamos a hacer una canción de Manuel, que a mí me encanta tocarla con él. Él les puede contar un poquito de qué se trata a lo mejor. Tan tímido hoy día. ¿No? No, qué susto entonces. Hola. Los dos estamos muy contentos de estar acá. Probablemente ha sido nuestra tocata presencial número 2 desde que empezó la pandemia. Así que de verdad es importante. Sí, de verdad, se echaba de menos. Hicimos otras más, pero eran en streaming y no había público, entonces era bien raro, como que terminaban las canciones y nos sentíamos náufragos. No aplaudíamos, por favor. Bueno, esta canción es una canción que compuse junto a una banda que también se acabó, así que estamos como en la sección de las bandas, de las canciones sin banda. Pero siento que es una canción que, con todo lo que está pasando hoy en día, a pesar de que la escribí años atrás, creo que tiene mucho significado hoy en día con todo esto. Se llama Ganas de Vivir. Sembrando mantos de esperanza, un horizonte que le canta al cielo. Cuántos silencios se me escapan, mientras el sol me da la luz más bella. Puede ser que me pierda de tanto pensar en un lugar lejano, refugio de mí, ganas de vivir. Detenerme en tu mirada, el tiempo no es más que un papel al viento. Si yo pudiera hacerlo todo, lo más perfecto es que no fuera nada. Puede ser que me pierda de tanto pensar en un lugar tan lejano, refugio de mí, ganas de vivir, ganas de vivir, ganas de vivir. Y seco es todo cuando miro, con la mirada puesta en falsos brillos. No necesito más castigo, las cicatrices siempre irán conmigo. Puede ser que me pierda de tanto pensar en un lugar tan lejano, refugio de mí, ganas de vivir, ganas de vivir, ganas de vivir, ganas de vivir. Muchas gracias. Bueno, esta canción fue compuesta para una película chilena, es una canción por encargo. Me llamó Jorge López, un día director de la película,
y me dijo, necesito, ¿te gustaría, primero me dijo, ¿te gustaría hacer el tema principal de la película? Y yo feliz, entretenido, una película, en fin. Pero enseguida me dijo, esto era un día domingo, por ejemplo, y me dice, eso sí que la necesito para el miércoles. Eso es típico de la gente de cine y de televisión. No sé si hay alguien por aquí, pero todo siempre es muy apurado. Se trataba del último grumete, de la obra de Francisco Coloane, ¿no? Y así que yo lo había leído en el colegio, pero uno desarrolla una especie como de amnesia con la lectura obligatoria. Entonces salí corriendo el lunes a comprar a una librería el libro y hice un repaso así rápido, porque la verdad es que me acordé al tiro, ¿no?, de qué se trataba. Pero enseguida vino otra inquietud, que era que me di cuenta que no quería que la canción fuera un raconto de la película, porque era como un poco redundante, ¿no? Entonces lo que hice finalmente para hacer la canción fue tomar algunas pinceladas de Coloane con mucho respeto y mezclarlo con mi experiencia como tripulante. Cuando tenía 20 años me fui en un barco de carga trabajando a Europa, fue mi primer viaje transatlántico y fue una de las experiencias más formativas y más bonitas de mi vida. Entonces, en la canción puse también algunas de las vivencias, digamos, o visiones de ese viaje, ¿no? Aquí va la canción, Navegante. ¿Qué es lo que me está pasando? Que en la quietud perfecta todo empieza a temblar. Se remueven mis caminos, se hace trizas el retrato de mi infancia y su calor. Mi familia y mis amigos se me ponen frente a frente y solo me hacen pensar si al medio de esta tormenta nacerán las flores de un lugar azul e inmenso. Justificar mi ausencia no es más que pretexto de vida y aventura, como oración sin leyes, en libertad inquieta mi rostro se bañaba con el fulgor de las estrellas que cantan la mañana bien juntas con mi sueño. Todo estaba allí trenzado hasta que di el paso, hasta que tu amor me dijo: y si al cielo lo cambiaras por toda la realidad, sé que para sería tan diferente, ya que la fe que tú has puesto no se juega, no se traza ni por un solo momento. Es fogata que corre en tus venas, es quizá tiempo gastado, es un sol que llevas dentro, primero y sin segundo, el amanecer de tu alma. Si yo fuera navegante, capitán o simple infante, de inmediato aceptaré que la tierra siempre lejos, que la niebla imponderable en mis mapas son la sal, que tormentas indomables y mujeres que lloraban hasta el amanecer. Todo estaba allí trenzado hasta que di el paso, hasta que tu amor me dijo: y si al cielo lo cambiaras por toda la realidad, sé que todo sería tan diferente, ya que la fe que tú has puesto no se juega, no se traza ni por un solo momento. Es fogata que corre en tus venas, es quizá tiempo gastado, es un sol que llevas dentro, primero y sin segundo,
el amanecer de tu alma. Gracias. Muchas gracias. Vamos a volver para atrás un poco. La Francisca. Esta canción empieza con un sueño en la noche que pasó el amigo bueno y dio un saludo. Su amor sembrado adentro dejó tiernas vibraciones y se fue por toda lava en un aguicho. Me dicen que está afuera, me dicen que está dentro y parece que está aquí y en todas partes. Se detiene un poco el tiempo, se relaja un rato el cuerpo, ya puedo mirar el cielo en tu ventana. Porque la luz es para siempre, es para ti y es para todos. Es una flor abriéndose hacia el sol. Tus ojos son estrellas y tu pelo fuego suave. Feliz el que te vea con amor. Y a la Francisca me regaló una estrella y me dijo guárdala bien porque es tuya. Con la esperanza de un niño, con la esperanza de un niño, sabiendo que se abre entero en la mañana. Y así partió creciendo, así se fue remando por las aguas de la tierra dando el cielo. Su amor sembrado adentro dejó tierras vibraciones y se fue por toda lava en un abrigo. Porque la luz es para siempre, es para ti y es para todos. Es una flor abriéndose hacia el sol. Tus ojos son estrellas y tu pelo fuego suave. Feliz el que te vea con amor. Muchas gracias, gracias. Muchas gracias. Bueno, vamos a hacer una canción ahora que justamente este año está cumpliendo 50 años. Y es una canción que la grabamos en el primer LP con los Blobs, pero en realidad fue una grabación un poco inesperada, digamos, la grabación de esta canción, porque según nosotros habíamos terminado de grabar el álbum y el ingeniero nos dijo, midió los tiempos y nos dijo, no, está faltando una canción.
produjo un estado como de pánico en ese momento, porque además nos quedaban algo así como media hora para seguir grabando. En ese tiempo eran tremendamente estrictos con las horas que daban. Daban 12 horas para grabar un disco completo y mezclarlo además. Entonces estábamos ya encima del tiempo y todos sabían que yo tenía una canción guardada, pero no la había querido mostrar todavía. Pensaba no grabarla todavía. Pero bueno, me miraron y me dijeron, eres el único que tiene algo, así que salta, ¿no? Y ahí mismo la ensayamos así en forma muy improvisada. Yo quería que hubiera una voz femenina. Por suerte había una chica que nos estaba sacando fotos y ella hizo el coro y tenía muy bonita voz. Y no sé, yo fue la guitarra y no sé, Juan Pablo Rego agarró un xilófono y tiró unas notas aleatorias por detrás, y eso fue todo, ¿no? Así que la grabamos en algo así como 15 o 20 minutos y listo. Y así rellenamos este álbum. Así que aquí va el relleno. Tu silueta va caminando con el alma triste y dormida, ya la aurora no es nada nuevo pa' tus ojos grandes y pa' tu frente, ya el cielo y sus estrellas se quedaron mudos, lejanos y muertos pa' tu mente ajena. Nos hablaron una vez cuando niños, cuando la vida se muestra entera, que el futuro que cuando grande, ahí murieron ya los momentos, sembraron así su semilla y tuvimos miedo, temblamos y en esto se nos fue la vida. Aferrado a sus dioses, producto de toda una historia, los modelan hilo del roble y según eso ordenan sus vidas. En la frente les ponen monedas, en sus largas manos les cuelgan candados, letreros y rejas. Muchas gracias, muchas gracias. Hay un pequeño homenaje a esta canción que está en YouTube y lo produjo Manuel acá, que fue un regalo de Navidad que me hicieron, que me hizo él y los artistas que participan. Y ahí hay varios artistas, están Nano Stern, está Manuel García, está Magdalena Matei, Cecilia Echeñique, Pablo Milanés, en fin, es una versión muy bonita, los arreglos lo hizo Manuel con Cutiaste,
Así que si quieren entretenerse ahí la pueden chequear. Se llama Los Momentos 50 años, ¿no? Sí, está en YouTube, Los Momentos 50 años. Y aparece una niña pájaro mirando un cactus. Lo van a entender cuando lo vean. Claro, ese era el mensaje oculto. Claro. Ya, y bueno, quería contarles también que trajimos algunos discos, CDs que están ya en etapa de extinción, pero seguramente algunos de ustedes todavía usa el CD, así que son exclusivos, no están en tiendas ni nada. Todo lo que les voy a contar es absolutamente exclusivo, no está en ninguna tienda, ninguna librería, nada. Trajimos algunos discos y también traje un librito que se llama Poemas sin guitarra, que lo edité, eso fue hace 2 años ya, donde están todas las letras de las canciones, y canciones editadas y algunas también inéditas, ¿no? Y está ese librito también, y hay otro que ya, bueno, ese es más peso pesado, porque es más caro, en realidad, te lo tengo que decir. Pero lo que pasa es que es una edición absolutamente limitada, se llama 50 momentos, una canción, y son los 50 pintores chilenos, de los mejores pintores chilenos, que hicieron un pequeño homenaje a la canción, ¿no? Una exposición que está en este momento en el Instituto Cultural de Las Condes hasta el 24 de enero, y ocupa los 2 pisos de la casona antigua, porque son 50 cuadros, entre los que están Bororo, Mario Toral, están, en fin, Bruna Trufa, y muchos, digamos. Así que ese libro, bueno, es un poco más exclusivo, porque como les decía, es una edición absolutamente limitada. Quienes adquieran cualquiera de estos artefactos, yo encantado se los autografío y todo eso. Mantenemos, por supuesto, la distancia dentro de lo que podamos y las emociones nos permitan. Y el que no compra nada no tiene autógrafo. Exacto. Claro, no, por supuesto. Entonces, ya. Seguimos. Agua marina, ¿cómo no pasa ahí? Ah, que no tengo ni la letra. No sé. Piscinazo. Ah, qué susto, ya, vamos. ¿A dónde? Con esta canción estamos súper bien. Pero en el último año la hemos tocado 2 veces, creo. Ya. 3, 4. Soles y espirales, el primer día del mundo, pescaditos chiquitos, pescaditos inmensos, arenas cristales, buscando del celestes decimales que se mueven en el tiempo, lugares que tus lágrimas son fruto de aquel punto distante en que todo era uno de caracolito sube, espiral de luna brilla en tu mejilla hermosa.
angelito en piedra y en ángulo de cielos, volverá a ser peces moviéndose en el agua, de una placenta inmensa, de estrellas y angelitos, celestes desiguales que se mueven en el tiempo, nubes de lluvia y pena que tus lágrimas son fruto de aquel punto distante en que todo era no es lo mismo. Caracolito sube y la luna brilla en tu mejilla hermosa. Es carrila, pero ya. Reguleque. Reguleque. Ya. Esta canción tiene, la que viene, tiene un estribillo que no se entiende y una estrofa que sí se entiende. El estribillo es un intento muy poco académico mío de imitar la lengua Rapanui, y la estrofa la escribió, digamos, la letra de la estrofa la escribió Juan Pablo Rego, que es un sueño que él tuvo literalmente. Y la razón de por qué hice estas estrofas fue porque tenía una amiga pascuense que hablaba a Isla de Pascua, y cuando la escuchaba hablar por teléfono me encantaba el dialecto o el idioma que estaba usando, y le empecé a robar sílabas, ¿no? Y armé una pequeña estrofa con eso. Y después, cuando le mostré lo que había hecho, me dijo: no está tan mal. Así que con eso ya me quedé más o menos tranquilo, hasta le encontró significado. Zambayé. Me voy a ir volando en las alas de una gaviota blanca. Me voy a ir tan lejos que no voy a poder volver. Quizá ni necesite alas o a la gaviota blanca. Acosado, abro los ojos y me dejo caer. Atimai ambahibo uitai kamikayan utapei utimei akiyama asimi akunai usambaye atimai ambahibo uitai kamikayan. Caravana de desesperados detrás de mí, materializados al medio de una batalla. Arranco con los guerreros blancos subiendo la montaña. Me voy a ir volando en las alas de una gaviota blanca. Me voy a ir tan lejos que no voy a poder volver. Quizá ni necesite alas a la gaviota blanca. Acosado, abro los ojos y me dejo caer.
somos solo un espíritu, espíritu del mundo, somos solo un pueblo, pueblo del mundo, somos solo un espíritu. Llámame, llámame, no me digas que ya te olvidaste de mí. Llámame, llámame, no me digas que ya te olvidaste de mí. Llámame, llámame, no me digas que ya te olvidaste de mí. Llámame, llámame, no me digas que ya te olvidaste. Bueno, muchas gracias. Muchas gracias. Estamos fuera de turno. Gracias. Bueno, yo no me paré porque ando con un lumbago el después. Así que me llegó el viejazo. A ver. Bueno, queremos dejarlos contentos, así que antes que nada agradecer a Olma Natura por esta linda invitación, es segunda vez que estamos acá. Gracias, Cristian, por la invitación y un lugar tan bonito y tan acogedor, ¿no? Así que esperamos estar luego y ojalá que se vaya despejando esta peste maldita. En fin. Vamos a hacer, como les decía, 2 canciones y la primera de ellas es un anhelo, creo yo, siempre vigente para estos tiempos y todos los tiempos de alguna forma. Para todos ustedes, quiero paz. ¿Cuánto demora el hombre en entender? ¿Cuánto demora en discernir? Esperaré hasta que salga el sol. Entre tibella oscuridad. Tarda la flor para abrir tu pecho al fin, tu corazón. No sé si mucho sé o poco al fin. Solo sé que te quiero aquí. Quiero paz. Quiero una pausa, quizá morir de amor en tu mirada, sin pasado, sin temores y sin prejuicios que me turben. Y en este barco de soledad navegan todos a donde van. Atardecer, silencio, respiro hondo. Después de días trabajar, me vi en tus ojos sin querer, caí profundo, amor quizás. No sé si mucho sé o poco al fin. Solo sé que te quiero a ti. Quiero paz, quiero una pausa, quizá morir de amor.
temores y sin prejuicios que me turben. Muere el tiempo, se abre el silencio, contéstame, abrázame. No sé si mucho sé o poco al fin, solo sé que te quiero a ti. Quiero paz. Quiero una pausa, quizá morir de amor en tu mirada, sin pasado, sin temores y sin prejuicios que me duren. Quiero paz, quiero una pausa, quizá morir de amor en tu mirada, sin pasado, sin temores y sin prejuicios que me duren. Quiero paz. Quiero una pausa, quizá morir de amor en tu mirada, sin pasado, sin temores y sin prejuicios que me duren. Muchas gracias, muchas gracias. Muchas gracias. Bueno, y ahora sí, así que gracias a todos, de verdad, por sus aplausos, su cariño. Esta es una canción que la letra no es mía, es de un poeta español, Juan Ramón Jiménez, muy conocido por un libro que seguramente muchos de nosotros leímos cuando niños, que se llamaba Platero y yo. Es lo más conocido de él, en realidad, pero escribió varios libros de poemas y poemas maravillosos. Y este poema en especial a mí me emocionó mucho porque él, cuando escribió este poema, estaba de muy avanzada edad, estaba muy enfermo también, y lo escribió a modo de despedida, ¿no? Y eso me emocionó en la forma en que lo hizo, porque lo hizo en una forma tan sencilla, tan esencial, sin ningún tipo de rebuscamientos ni nada, ¿no? Sino que mostrando esa personalidad tan maravillosa que él tenía. La canción lleva el mismo nombre que el poema de Jiménez, se llama El viaje definitivo. Pero los pájaros quedarán cantando y mi jardín también permanecerá con su verde árbol, con su pozo de agua. Los cielos serán azules y las campanas tañirán. La gente que me ha amado y la ciudad renacerá cada año más.
cielos serán azules y las campanas caerán. Así como está cayendo esta misma tarde, pasará la gente que me ha amado y la ciudad renacerá cada año más. Muchas gracias a todos. Gracias.